Indawat met yakin bagi iti balay ani Manong Rafael saan na nga usto anagan nga saan na ipakita iti ropa na kapwanan ti iso ngamin iti maysa nga atatapen dagiti masuspetsa nga ng patiliw ken digiti mapapati nga aborsyonista. Petyo 8, imbayda nga duwa nga gina, ibaga na nga may nakanulaing ilimeng da dyan na, napatayin ka nun ni tatang na, no makita na. Kaya idi baga na nga kasjay, siyempre na ano sa amit ti kabagyan. Yung mangkuan mo nga kasjay ti pasamakin da ito. Kaya inikak pa damit ti kasla kwadag, dalusan nyo ditang kunakon, tamakam mo kayo. Hindi day tangal tawin, day tangal malemen, dudawada pa met. Ngamidimay ti kwan, bubuyak ti bin. Diyan bete nagaduta metin di sapo. So nga daya lang apo ti masaritak. Kanya da. Dati damat common knowledge sa mo damamin ti bunga narpakanan nagita duman kasi ti trabaho dan apo. Saan nga makaya iti konsensya na iti may nga rason ni Emerlito Asuncion iti pubrayan iti karuba na alikarilyo. So dita nga napanunutan na nga nagreklamo met kadagiti kapulisan. Panunutan met nga nagmesa nga nagwitness ken dito nga napasamak. Nagwitness ka po ta kaya't kung may sardeng dagito yung aramid ti pada nga tao nga dakis. Dakis ko patay daw tubding. Tapno masalwadan tayo matagit ti pati babayaw. Sa case ng alleged intentional abortion sa laban kay Mercury Carillo and Evelyn Cabato, Teresita Aduna is natapos na yung kaso at noong November 9, 2010 na-file yung kaso through inquest proceedings against the three alleged abortionists. However, on the same day, our provincial prosecutor made a resolution from intentional abortion to attempted intentional abortion with the consent of the woman, punishable under Article 256, Section 3 of the Revised Penal Code, in relation to Section 51 of the same code, against the respondent Marjorie Carillo, charged as principal. However, respondents Evelyn Cabato and Teresita Aduna are considered to be accomplices for their participation. The penalty for attempted intentional abortion as principal is respondents Evelyn Cabato, Teresita Aduna incur no criminal liability. Kaya na-release ang mga to dahil yung arresto minor ay yun ang penalty sa principal. Din sa accomplices ay wala silang na-incur na criminal liability. Yung kaso nito ay natapos noong May 5, 2011. Si Marjorie Carillo ay nag-plead guilty during arraignment under the MCTC. The presiding judge sila ay si Homer G. Rebonhan. Kaya yung penalty niya sa arresto minor is imprisonment of 1 month and 1 day. Then, right after ng decision is nag-apply siya ng provision. Kaya sa madaling sabi, itong si Marjorie Carillo is hindi siya nakulong kundi nakapag-provision siya dahil during arraignment ay nag-plead guilty siya. Nagturong iti grupo iti police files iti mismo nga pagtaingan ni Marjorie Carillo tapno alienment no anya iti makunana maipapan iti maipapabason ken kuana ngem awan ni Carillo iti pagtaingan na mismo ti anak ni Carillo iti nakapatang iti police files ken maysa nga barangay Kagawad iti barangay Maargaay nga nangibaga nga awan ni Carillo iti dayta nga oras nakunada nga napan nakigapas ni Carillo iti maysa a kabagyan na. Daytaman ngor ti pakbuklan kinagibusan iti programa tayo inton sumarunuman nga Dominggon. Sa bali man ti intay pagpapatangan ken idanon po kada kayo nga kaso. Siak Girayan Pardo agibat-bati kata kayo itinaragsak ken nagasat nga aldaw tayo ami nga sangapada-pada. Ket beto iti Police Files